sarnung prithang ne pokruang puane chepaning ding dunji. Cardo, welcome back to the channel. Pini bangke komadnya hem mati kapre kadim kedam pen kerar ke paja dam alamarjan puta kali. La pende patumi hedang di anutin da tek ponong lo chini ponong lo result election result sami pilo pangdak lo la pende komad sike hai mapus sami anutin da chini lo la pende eson alam mai la pulo itum anutin ta chini lo kichini ne banga belo ahok pet komasi kecepaduk binong ma la pende komad bang pusi karbiang long at tumapan itu mapan kecerai kom ma puta anutin da chini lo la pende ko pulang di anutin da cipurik thi e prang ke bang journey ko pisi ke cheman jima ko pisi ke cheplang jima buta cipurik thi la pente non higher pi bgp tum higher pi itum che theklong podi akemi yang theklong che theklong jima ma kheng no anutin da chini lo neli pupe ta anutin da chini lo mon fit stami non ke bang journey lang non ke bang journey stami lang hitum non soson hem is lo eng nilun pentomon chidu op an kichu kijui dam bangi chok chilo ati anutina chini lo itum kar bitum ke tuk pigan below poverty di ke charli ka vepen sakuri ka vepen di asi lahai budak niliun an kidu tumpan di kan ni dipenangan kera pajir dam dolo nili nonanta lahai matha dipin pen mena matha dipin pen penangan adim man kilo dam lo baik henu dak besame lapu dampo wi pa pen si dak pal lepo pen ngadap dulu lapu karbong pen la pente nona sonson la dum hai lo bgp dum hai lo la pente alang litum nona sonson ke bang ni sakuri asu sa le pangdak pip ason te mission ji thik kol ni tum kar biasu tum di kiduk joini dak sakuri long le joini kapre kang long dampo Bangalore, Delhi, Mumbai, Kerala, puno dampo chongda dampo angge adhe ke apran seme dam juiti kyo kalau nek kiduk kasik sak ke phunang di lasi lahai litum chimunthi pame sinang athe election ahut ke penan campaign nampo lam chobai po itum ki mohaet lason sonang klem bipo hem nangwan pipo hem kimi nang pim bipo sakuri same nang pipon po tawar nang semar pipo delong adat asan ta lam ke dok pen itum hanang baidat po angke non asan haet ajat et ke nang tur chor po munit marang tanang tintil lo asila bagi klem nang ni la pente heli tumunan cebori pon bom na nilita penangan project dulang ke klem nang ji asinali to mahir jumi kai kita dulu po nili klem tu bom po la pente ke patang serak di panstame neli unan bori ponpo la pente bgp tum cipulo la election tang di election result klang era jadet pgr alam la eviction alam same pangdak ponji pulo eviction claim ji pusi kecithan matidi a hok pet kalima kalang putan non itum ji chini po la pente nilita ko ansi undet matidi athi tum karbiang longge endon duni pukali dan orang ducot dong muka ducot langhin tahu halap kapre kadiam bes kali karbiang lo angkang keduan adim si kedu ketum ke ke plang atong ke plang lo kedu ketum ke du karet lo asin li tako ansi unda pemadi di istami an ni di penangan bor ipi lo ne hem pelang ni mena pan celang lipin ne mobile heng nodak bustami ne mena pan celang lipin mesi hitum karbiatum cingthur thek nang ji ap eprang kengkam se jortek nang ji pusi mobile la kengkam se jortek nang ji pusi ni li ke bor ip dun lo isi alam la hok pe che thana budang te mobile anta rak la lo break tip sik pa bon yo pute nang li tum matha da hok pe di asila ha asai bang ke arleng gi thitum se ni ke claim nai bolo claim lo same la to ke claim ke amena panchot ara pana hok pe ke matha puali alang tum claim po social media long pipo batai ni bas lancol lo nana soson nani kidu tum han kera pusami hedi nani hok pe operation do nani ekdom abi pen lo hem phelang lang bon la pu pen asap su tangka ki pida ko an suri cap hai hui chod yo alang litum ke un purang de
penangan tangkap piun sami pipi la pendel hai tangkap bang supan putih piji hati bang sudong jatuh masih pahai hai kai kimat tadi azil hai un ani tum cimun thining cimat thaning tum kar biang long kelap pusi jut kok wo sila son cerai kom thik thi cerap thik thi eprang ki bang jiar ni sami towar ki mi towar ke japon thik thi buti hitam ke lapusi kang tinga pirthi lam donang ret po lapendi penangan project dolang nilita claim pon bom lo lapendi matha pon bom lo non ke bang jiar ni sami nilidam bom lang abu klar bong bipen pendal lang ke penap amahang ke thegar nila anutin ta advance happy birthday wish tha comment na pik tha lapende anutin ta konana pensi nili phana support kona pensi na lang ma puta comment lang na pajini tha nili ta lang tung dung lapende nali tum suggestion sa minang pitha non so nili penangan na dimdam pora po lapende ko pc ke claim si ke meji ma puta nali tum na suggest tha lapende anutin na korte bang pubang pi hansta mi churu par pik lo ninga klong pen nali tum kai ke sa minang support pon vera pot na hole dam ta nang chini na pang thek nang chingki duna pot ninga klong pen churo lo lapende esialam lo di kimia sai jong si claim lo puti nang kam ke bang du pik ji sa mi la hai chelang lipin pen ni prang apan le matha vet nang po hemen hawan si fokus nang po bang pen jong bang phan jong si li tum matha dam puti tum ke paprang dun tek thelo athi tum ke depress po la tum malam si tum puar lu bang ke lu ber po charting pon ber po hayalam lasi lalo thank you guys for always supporting me sarnung prithang ne pokruang puane chepaning ding barla asining ta nang ing reng krum chomowe si jadi ne seng oi to lun pirbi asum si ne ta seng hang kereng ji afan pirbi asum si ne ta seng hang kereng ji afan la si pini ada prangti la ne loti nang kisu kereng akrong curi kona long dam ji singkreng barla lepu ave choran la niru